Omobaso omuya omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV na okwanire ande onsi ase oberete rituko neria Jumapili chitariki nemerongo etato omotienyi ikomi omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na ebere. Nyegenete ng'a rituko riao ndigendererete gokoira buya nonye togendererete goetera amang'ana amange ase obogima nigo togoakera Nyasae ng'a mbuya mono. Tiga nkwareganie ase enchera ya bene emesa y'amang'ana amaya chinsani isano na ibere nkomanyie Aria agenderete gokoreka ase ense ya Kenya nonye nkorwa ase orogongo rwa Gusii. Chingaki bono omoriketwe bw'amang'ana maya Mildred Momanyi are ase ensemo ya Keroka agenderete kobwatia oroboti buna naki omo MCA bwe ward ya Ichuni Wycliffe Siocha agenderete koraa ase okorusigwa kw'eubi ase etaoni ya Keroka. Ayio ntochie okomanya ekere koraga chinsa ikomi ne ensemo ne chinsa isato chie rituko ria rero Igo tobaisa gosuka korwa Andizi TV. Namange agenderete gokoreka na kwareganeirie ase chinse echi iga tobaise gosuka, korende ase barimo gotobwatia goetera ase enchera ya online, tonyore Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube naende nabo gotoma ekerengereri kiao goetera ase enamba ye sms botambe ekoba ase TV yao. Nkoirana nde egere nkomanyie amange. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, na oria tokobwaterana komo goika ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, kero tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Nyeri. Omoakibishop bw'edaosisi y'ekaunti eyio okorokwa Anthony Muheria nigo bono esokire na koboria Abakenya bonsi kobwaterana buna enchera eyemo y'ogokonya Abakenya bande korwa ase chinsemo chinyumu gose baria bakire nomochando bw'enchara nomorakera. Muheria nigo atebire ng'a nonye eserekari enene ekegenderete kobwaterana ne chiserekari chie chikaunti na korwa obokonyi bw'endagera teisaini buya ase eng'encho omobaro bw'abamenyi goetania chikaunti 20 Nigo ore Omonene, abwo bakire nomochando bw'enchara, aase atebirie Abakristo na Abakenya bonsi gocha amo, na gochanga endagera, erio kobakonya abamwabo tibabaisa gokwa chingaki toroche etugo egendererete gosiria obogima, na abanto afya yabo gose obochenu bwabo nigo bogendererete koirana nse kegima. Tomotegerere omo Archbishop Anthony Muheria. Government sent some help but that help has not reached that help has not reached our people so we are asking why did it get stuck we as the archdiocese of Nyeri have already spent about 1.5 million distributing food in Laikipia in Karimeno and with our neighbors in Isiolo, some food in Marsabit, and we also hope to help our brothers and sisters in Marara. Dear people of God, dear Kenyans, let us put aside, even if it's just a little bag of maize or flour, and let us collect it in our churches, in our places of worship, and then collect them so that we can send them to our brothers and sisters who are suffering. This is a call, the cry from heaven to help a brother and a sister who may be in the threat of death if we don't act. Dear government officials, you who are charged in making sure that those donations reach the needy people. Omonyakerogo bw'ekiama gia Jubilee ase ekaunti ya Kirinyaga, Mureithi Kang'ara, nigo bono amomochirie omorai bw'ense Doctor William Ruto ase ogotugutera are omoroberio Kazi Mtaani oyochagetigwe nomorai omokoro bw'ense Uhuru Kenyatta. Abwo ase atebire nigo okonyete mono abasaa abange Abwo batabwate emeremo bagendererete gochandeka goika bono. Abwo ase amoboririe anyare korigia naende enchera ende y'ogokonya abasaa aba. Riika ri'ogoteba buna omoroberi oyio nigo onyare koba kogotenenigwa na gochia gochakigwa oboagachi bwe chinyomba, egento arokire buna nkegokonya abasae abwo abange batabwati emeremo naende babwate okwegena ase emeremo eyio ya Kazi Mtaani. Ilikuwa inasaidia vijana, wasichana, vijana wetu kwa sababu inatoka kwa sub-locations inaenda namna hiyo kwa village na ikuwe inasaidia watu wote. Kama wakati huu kuko na njaa na kuko na kiangazi na hakuna kazi ingine, hiyo kazi mitaani ilikuwa inasaidia. And the president Ruto amesema isimame ise mara moja. Can you find the solution, the alternative? Kwa hao vijana ndio, kwa sababu hao walikuwa wanapata ile wanapata wanajisaidia, na hao watu wote vijana wetu walikuwa nafurahia hiyo. Sasa kama umecancel, what is the alternative kwa hao vijana? Kwa sababu nini? Nasikia ati hiyo pesa itarudishwa kwa kujenga manyumba au kwa sababu kuko na njaa. Now if you cancel it now, ukijenga nyumba itachukua muda, na hao watu wanataka pesa, tutawafanya namna gani? That is now my question. Na sisi tukiwa Azimio na mimi nikiwa chairman wa Jubilee Kirinyaga, sitasimama simama. Wananchi ndio watupeleka kwa position. Omokonyi bw'omogavana bwa ekaunti ya Machakos Francis Mwangangi nigatebire egento kiagarire abagavana korwa ase orogongo rwa Bokamba babwaterane na serikali enene ya Kenya Kwanza nse omorai bwense Dr. William Ruto ase keria atebire buna nokobwaterana ekiagera bono siasa yaerire na ekia abamenyi ba Bokamba baganetie na amagenderero amo na maonchorerio. Makueni anasema yeye hakuna mtu ambaye ni mwanachama wa Wiper zaidi kushinda yeye. Kuongezea yeye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper. Gavana wa Machakos pia amenieleza ya kwamba yeye ni mwanachama wa Wiper na hakuna mtu ambaye ni more Wiper than Machakos County Governor. Ile tunamaanisha saa hii tuko na mkasa umetokea katika taifa letu. Kuna kiangazi, kuna miradi ambayo tunajua serikali kuu inaenda kufanya. Na ndio tunasema sisi hatupingi maendeleo yoyote. Tunataka viongozi wetu ikifika ni wakati wa siasa tunafanya siasa. Tunajua tuko na mtoto wetu ambaye tunamshika mkono kuwa rais wa 6 katika taifa letu, lakini kwa sasa tuko na jukumu kama viongozi, ikiwa ni miradi ya maji, ikiwa ni miradi ya barabara, ikiwa ni miradi mingine ya mahospitali, ikiwa ni miradi ya masomo, sisi tunasema tunafanya kazi kwa sasa. Abaibori bari babwata abana bakire n'omuchando o cerebral palsy gose omuchando bw'obonko chingaki abana bari nda ya ng'ina nigo bono baesokire na koboria serikali enene kobakonya esekeri bagoteba buna mariogo bakonyora ase abana babo nigo araye rigori rinene na abande mbabwate nonya na endagera abana babwenerete koria. Okwana ase ensemo ya Naivasha nigo boigo batebire abanyagitari gose abobisa b'obochenu nigo barabake chingaki omobaro bwa abana abo ase ensemo eywo agenderere gokina ore gwetania abana chimia isato. Anahitaji diapers, mtoto anahitaji diapers. Saa zingine mnamfunga mavitabara, diapers hamna, hamna chakula yenyewe. Huyu mtoto anahitaji special diet. Huwezi mpea githeri yenye mama amekuja na githeri, amekuletea githeri, nyinyi mtakula nyinyi wengine, lakini mtoto anahitaji special diet. Wapende hawa watoto. Hata sisi ndio tujisikiage sisi ni binadamu tukiwa na hawa watoto. Sasa walemavu ndio ziko juu kuliko madawa zingine zote. Hizo anticonvulsions. Kama kuna mpango serikali inaweza kuja nayo, tuwe tunapata haya madawa hata bila hiyo malipo. So maybe one coming for clinic weekly is forced to come maybe after a month because of the numbers. Hao watoto wanafaa waonekane mara tatu kama ni mazoezi, lakini unapata anaonekana mara moja kwa mwezi kwa sababu ya uhaba wa madaktari. Wafula Wakoli oyukorie ekerogo kia oboseneta ase ekaunti ya Bungoma wetera ase ekiama gia Ford Kenya rituko rigoro naetwe ecertificate yaye ase chiabisi chinene chigotoka ase omochie o Nairobi abo ase omoriki omonene bwa ekiama ekio Mosubati Millicent Abutho are na okwegena buna Wakoli nache kobua ekerogo ekio erio koreta amagenderero amange ase ensemo eywo nonye nabo otebire abarwanereri bande besokire boigo barase obomo bwa Kenya Kwanza ase atebire abananchi n'abamenyi be county ya Bungoma mbabwate ribaga ria bene ase ogochora omorai orache kobakorera amagenderero ase egeka kia emiaka etano. Almighty God walk with you, guide you, and make sure you win the seats. As Ford Kenya family, we are ready to battle it out with any party who will bring the candidates. This is the only seat that Ford Kenya had and we cannot afford to lose it, come rain, come sunshine. Another thing, I know we are family of Kenya Kwanza. And as it is, yesterday we witnessed they gave out certificate to one Mwambu Mambonga. And we are saying, if that is the case, wacha tukutane uwanjani. And the best candidate will win. Tuko katika coalition inayomcha Mungu, Kenya Kwanza, ama sivyo? Kwa hivyo tunauliza partners wetu katika Kenya Kwanza tuheshimiane na tufanye consultation kubwa every time we have issues kama za by election na mambo ya bunge na mambo ya senate, mambo ya county assemblies. Oyo okabeire omobunge o Kanduyi, oyio ore boigo omorai bw'ekiama gia Democratic Action Party Wafula Wamunyinyi, nere nigo esokire na gosoa ase korwanerera ekerogo ki'oboseneta ase ekaunti ya Bungoma, abwo ase atebire nigo are nobomanyi bwa igoro gesiasa na iga abamenyi b'ekaunti eyio mbabwenerete komoa ribaga erio kobakorera amagenderero ase ensemo eyio. Mimi nataka kuhakikishia wote wananchi wa Bungoma na kila mmoja hata na viongozi wengine ya kwamba nikipata fursa hii, nikipata chance ya kuwa senator ambayo ninaona ninaenda kupata, nitahakikisha tunafanya pamoja na jamii yote Bungoma, watu wote wa Bungoma, tuunganishe viongozi na tuhakikishe tunapata maendeleo, tupunguze uhasama na vita kati ya viongozi, tuhakikishe tunatembea pamoja as a leadership of Bungoma County. And I want to assure eh, eh, wale wamechaguliwa wengine wote, mi niko tayari kufanya kazi pamoja na wao, hata gavana Lusaka na viongozi wajumbe wengine, ili tuhakikishe tunapeleka kaunti yetu to the next level. Kama vile chairman amesema, mkiniangalia mimi hata nyinyi mnajua, ukiniangalia mimi na hawa wengine mnajua ule anaweza kupigania ukulima wa miwa, mnajua nani aliyo mkomefu kisiasa kuliko wengine, mnajua nani ako na uzoefu zaidi kushinda wengine. Chingaki echio ababwatani baye Wamunyinyi nigo nabarabwo batebire bagocha komobwatesia goika engori na kwenekia buna obeire omoseneta bwe county ya Bungoma. Inyora obochori obochori nigo bogocha gokoreka chitariki isano na isato omotienyi o ikomi na kabere magega ye ribaga erio gotigwa amo na omospika bwe National Assembly bono omosike Moses Wetangula. Yeah, Wetangula is right to try and promote his personal assistant, but I'm afraid the seat of Senate is too big for the personal assistant. It's way too big for the personal assistant. He can try it. He can give the personal assistant something else to do in the meantime until he grows up politically. The senatorial seat is too big. We need proper oversight on the county government of Bungoma. Already as we speak, 102 million shillings to renovate the offices. How? 102 to renovate the offices? That can build new offices. Because of lack of oversight, because Wetangula became Speaker of the National Assembly, I'm sure if he was still a senator, he would not have accepted that. Or could he have? I don't know. Because this is the, the current governor was his candidate. So I don't know. But I want to assure the governor that I don't think Wamunyinyi intends to cripple his uh, working when he becomes senator. All he'll offer is oversight, proper oversight, so you don't spend another 102 million to renovate offices elsewhere. Na wasiwasi kwa sababu hatukuwa na candidate wa Senate eh, kwa hiyo uchaguzi nakuja tarehe nane mwezi wa 12 but today we are happy to announce that we have a candidate a Senate candidate for Bungoma County Honorable Atnas Wafula Wamunyinyi ambaye amejitokeza. Mwanche omorigereria naro ayio ase bono iga, korende amange nkogochera are chikoraga chinsa ikomi ase amang'ana amaya, naende chingaki togochia koumerana chiabutokire chidakika ikomi na inye magega ye chinsa isano na ibere chi'omobaso bono igo bono tobaisa gosuka ase eng'encho amange amaya nchera are gocha ase egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV. Oria tobwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, na oria bwenekia boigo chibicha amariogi agoikeire ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa John Kebati, na inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.